Oke, Abe masih dihadirkan suasana Minangnya dulu ya. Satunya judul Sikutnya Bendi. Oke, Abe masih bersama Ranger Doni Allen. Iyo. Bapak Jusi kudu balang mendua kancang larinya adi tumpang bendi kapulang nayanglah usah diago lah naya rang mudo lah galak siku sia bendi hanya calia ayu sudi imato ondeh ya Allah gurobi inyo apa kata inyo adalah bajo dan pulo inyo apa kata inyo adalah bajo dan pulo adalah isi kudu balang mendaga mesiku sia bendi atau cangang siku sia kini mancalia si anak agadi aden taga indah taga delepeh juanan jadi abagara indah abagara desa bana tajadi inyo apa kata inyo adalah bajo dan pulo inyo apa kata inyo adalah bajo dan pulo iya. Bapak Jusi kudu balang mendua kancang larinya adi tumpang bendi kapulang nayanglah usah diago alah nayak rang mudo alah galak siku sia bendi hanya calia ayu sudi imato ondeh ya Allah gurobi inyo apa kata inyo adalah bajo dan pulo inyo apa kata inyo adalah bajo dan pulo adalah isi kudu balang mandaga mesiku sia bendi atau cangang siku sia kini mancalia si anak agadi aden taga indah taga delepeh juanan jadi abagara indah abagara desa bana tajadi inyo apa kata inyo adalah bajo dan pulo inyo apa kata inyo adalah bajo dan pulo. Oke ya baik berapa